Kuila sabke salam chanai dia ase ajibi apne khan ke ekta khobor loi ani dia ase etu to le do PM Kisan laga eKYC opor de apne khan ke etu jankari loi ani dia ase kile kole do PM Kisan beneficiary khan bara do le kunba najana khan notun khan aro status check koro najana aro eKYC nakorina ka khan bara do le eKYC do le kina korle ase kunba do le bank de koribo lagina online de portal de koribo lage eneka najania khan bara do le eneka hoda baji kori thaka karne bana laga ase etu karne apne khan ke tutorial hisab de step by step dekhai dibo aro ami etu banai dia do hole nicho laga koribo pare aro check koribo pare hole bi manu nimide apne khan etu system de nakori lobe kiba galti hoise kole nohole etu check kora dem de next step jabole declare paise kole do aro udu beneficiary laga problem ho jabo etu karne nicho bra etu step by step sa time de ki dikhi pai ase nicho laga status check kor lobe koina etu bi koi dia ase aro idia amakhan eKYC aro status sabo karne Google de PM Kisan koina type korbo ina type kora bishi de search korbo ina search kora bishi niche de PM Kisan Samman Nidhi etu ke click korbo etu ke click kora bishi de official portal do eneka interface dekhai dibo yate do hole new registration eKYC aro know your status etu han sob to niche de dekhai dibo etu karne amakhan niche de scroll down kurna sabo farmers corner kurna eneka interface dekhai dibo yate do option bishi thakibo hole bi first de mokhan do le eKYC sabo karne eKYC option apni khan ke dekhai dia ase etu ke click kori dibo akide apni khan ke dikhai dia option mato de osor de loi ani kena dekhai dia ase etu do le eKYC kona eneka option dekhai dibo etu ke click korina apni laga eKYC do koribole laga ase etu karne etu symbol bi apni khan ke loi ani kena dekhai dia ase etu karne etu eKYC option etu ke click korina amakhan sabo eKYC option ke click kora bishi de eneka next interface dekhai dibo yate do hole OTP based eKYC korina eneka dekhai dibo yate do hole Aadhaar number chondo apni bra PM Kisan registration kora time de dia Aadhaar number etui hobo aro yate apni laga Aadhaar number to fill korbo ina koina search button ke click kori dibo search button ke click kora bishi de next page to ina khulibo yate do le pmkisan.gov.in koina eneka interface dekhai dibo etu do le eKYC is already done koina eneka interface dikhibo pari ase etu do hole do already apni laga eKYC do kori dise kole do eneka interface dekhai dibo aro eKYC kora nai kole do record not found bi kobo etu do hole totally registration nokora laga bi dekhai dibo record not found do aro kunba do pending de thakise kole etu bi dekhai dibo eneka record not found koina aro kunba do hole not done bi kobo etu do hole nokora laga ase aro record not found do hole totally nokora laga aro nohole registration kora bishi de pending de rakhi dile bi eneka dekhai dibo hole bi tundo apni bra registration do already korise kole do eKYC is already done koina dekhai dibo aro etu bishi de know your status sabo karne apni khan ke ake de option dekhai dia majo de know your status koina eneka interface dekhai dibo etu ke click kori dise kole apni laga status to sob yate dekhai dibo etu karne know your status etu option ke click kori ase know your status ke click kora bishi de next interface ina dekhai dibo yate do le enter registration number koina eneka interface dekhai dibo yate do le apni already registration number do file logina thakibo etu do le farmer laga registration number NL bra start kora do le yate fill koribo aro next day orange color box de letter or number pabo etu same to same next box de fill koribo ina korna get OTP etu button ke click kori dibo get OTP button ke click kori dia bishi de apni laga phone de OTP do ahe kena thakibo etu OTP do hole chondo apni bra farmer registration kora time de dia mobile number etu di ahibo aro etu OTP ahise kole etu do copy kori lobo ina korna next day fill korila ase etu karne moi etia etu OTP copy kori loi ase OTP do yate fill koribo enter OTP etu box de fill koribo ina korna get data ke click kori dibo get data ke click kori dia bishi de next interface ina dekhai dibo yate do le status sob to personal information installment eligibility etu kan sob yate dekhai dibo aro yate do le ekta option ase ami direction dikena thaka etu ke click kori dise kole do tate sob option to dekhai dibo etu karne moi yate ekta option apni khan ke dekhai dia etu ke click kori ase
etu ki click kora bishi de eligibility status kona inekan device dikhai dibo yate dole tinta option do amakan dikhibo pari ase number 1 de land seating ase etu do no ase aru eKYC status etu yes ase aru niche de Aadhaar bank seating status etu yes ase government para hole etu tinta bi yes hobo lage koina ase hole bi land seating no hole bi ola laga installment bi pai thakishe aru etu bar bi pabo koina amakan asha kuribo aru yate duita option do hole yes ase aru apuni laga eKYC do kurish na nai koina yate bi sabo pare eKYC status do yes ase jodi yate no koise kole do apuni eKYC do aru kuribo pare aru age de dikhai dia OTP based eKYC etu option de bi apuni kuribo pare nijo laga status aru eKYC kurish na nai koina tate bi check kuribo pare tate check kuribo para nai kole do status nijo laga registration number thakishe kole do apuni laga detail status sabo kole do eneka option ge step by step jai kana apni laga eKYC status to check kuribo pare koina etu bi koi dia ase aji apni khan ke etu khobor le ani dia do hole kunba notun anniversary khan najania khan para do hole eKYC do kina kuribo lage status to kina check kuribo ena hota baji kori thaka karne bana laga ase purna viewers khan to hole sob to jani na thakibo aru dekhi na thakibo hole bi kunba najania khan para do hole online de kina kuribo aru etu eKYC to photo kuribo eneka hota baji kori thaka karne bana ase aru biometric kuribole laga fingerprint koina kuribole laga do CSC center de jaiga na tate kuribo pare tate option thakishe kole CSC center de bi kori dibo pare koina etu fingerprint laga opor de etu bi apni khan ke koi dia ase aru online de kuribo OTP based kole do age de apni khan ke dikhai dia nishina step by step jaiga na apuni eKYC to kuribo pare koina etu bi koi dia ase aru duita system de apni khan ke dikhai dia ase eKYC is already done etu laga system de apni khan ke ekta dikhai dise aru next to hole already kori disna nai koina sabo karne status check korna apni laga eKYC to status to check koribo pare koina apni khan ke tu sob para video banai dia ase kiman jon para saise bishi khushi paise aru next video de log koribo aji karne money for more updates sai thakibi tanakate